Tuni hun hoihtak Pathian in hon musak a. Kem ut lai lele zou di, ut nawn kei lele zou di. Tuni Pathian kithuahpihna lamdang tak mai tang a, a hotdamna thu toh Pathian in i kem hong veh a, zan nitak bang in a, bangzah hiam ten Jesu sang thei in om a chih lai in a, bangzah hiam tak buai in i buai ua. Zan nitak tan a buai hetloute chu a buaihuai hi zaw ka sa ken. I zan nitak tan a buai kingaihtuah, huai di deihna ziak mah zan nitak a maitamsapna ka bawl ahi a. Zan nitak in tampi chiang a, huchih lai in tamzaw sem ka hotdamna bang chi mah diam chi buai. Sang thei chiah lou a thu tu thei vek. Hileh kei a di sang theilou ka hi chi bang leh om. Huan a khenkhatte buai nawnna dia ka gintak chu, ken ka pianthak ni thei chiah lou chi a buai leh om uh. Huaiziak a khenkhatte buai nawnna, a testimony di a Bible tang di om tuan lou. Buai thou. Khenkhatte lah la leh hong dawk lou. Buai, buai om uh. Pianthakna mun di leh gen di chiah leh theilou. A dak leh theilou, a ni leh theilou, a kha leh theilou, a kum leh thei tuan lou. Hichi dan a buai vingveng leh tam a tam hi a. Huaiziak a khenkhatte ahihleh Pathian om taktak ahi diam chi. Tutan a buai leh chu maw, a di dan theilou ken. Zumhuai sa ka hi mai a ken chu, a siangsiang in a. Pathian om ahi diam, omlou ahi diam. Pathian a dia kineu lou mahmah in chin om ahi diam chih nuihzathuai lou kilawm sa hi veng. Football khat a, miksi khat a vak a, a vakna lam teng lian ei, lian ei, lian ei. Thupi sak a kisa, ken ka ut hun un a ka siklup thei. Huai toh kibang leitung a bem neuchik sung a mihing om a, a siamtupa tunglam a om a, omlou ahi diam. Hong haihuai lou ta chihna. Huaiziak Pathian kichi ken proof leng sawmlou ka hi tutung a. Ka proof zoh ziakin leh a omlou tuan kei dia. Ka proof zou leng leh om a, proof zou kei leng leh om thouthou Pathian chu. Huaiziak Pathian kichi kha, om ahi diam, omlou ahi diam chi a i buai leh chu maw, a hotdamna thu a gen chu gintakna di gamla lou lai chihna. Denai la sak uh. Chiang khin hi mai, a dang gen beh nawn kei lele. Jesu muan a lungdamhuai pen, a thugen khempeuh taksan. Ngai leh, Jesu Khrist toh kisai thu kigente thudik ahi chia taksan pen, Jesu a muanna ngakna pen hotdamna dia bukim ahi chi. Den in a unaute khat hong vak a, a lunghihmohna hong share, ka kipahpih lou tel a. Aman leh bangtan hiam hong ngim nung a hong lut hi din ka ging a. Ahi a, amah buaina bangbang a buai, kei leh sawtpek a na buai mah, mi leh om di uh. Va kilan ing a, ka lungsim hong nuam. Huai chu ka pianthakna hi mai. Hileh amah kei leh ka na gen ahih ziakin a, ka sukzahlang nailou, amah kiang a leh ka na gen ahih ziakin a. Laisiangthou in nong kilan dia na lungsim a nop leh tangtawn hinna na nei chih khatvei leh gen lou hi ua. Laisiangthou gen lou a kingak khak lauhuai thou na chi uh hia. Hileh huai a va kilat lai a, a lungsim nuamsaktu Jesu thuakna, Jesu sihna, Jesu thohnawnna thu, Jesu in ka khelhna hon tan ta chia lungsim nuam ahihleh chu a hotdamna Jesu ahih ziakin a dik thouthou. Hileh a Jesu tellou a kimawk pah. Huai kha hotdamna dia kim zoulou deuh mah ahi. Deuh mah chi leng nak kim lou lua ahi. Vangam a na va pai chia, nang bangziak a lutsak di ka chih leh, ka kilat leh ka lungsim hong nuam lua in chin hon lutsak mai ve. Ahi mah ve, huai na kilat lai na lungsim a nak nop ngute maw lut aw. Nak chih lou khiak di dan maw. Jesu na chi voi, kei lampi thutak leh ka hi, kei tawn lou kuamah Pa kiang lut lou chi ve. Vangam kong ai din chia leh, Jesu ziak a lut di, aman hon tan ta, aman ka khelhna sihpih ta, kei hinna dia thou nawn ta, Jesu ziak a maingal taka hong lut di ka hi chih ngam ngai ana hi dan hi. Jesu lou i hotdamna om mawngmawng lou hi mai. Hotdamna kichi kha, i hon nawh mawk hilou ka hi, na lung khamet kei un la. Tun hotdamna thu kon gen dia, Jesu a ginna ngak, huai hotdamna hi dan kon gen dia. Na chian zoh kei uleh den chiang hun khat kon zang tou lai dia. A ban a i chian zoh leh chu nungzuihna thu, i Christian life toh kisai. Kei leh ka puangna khenkhat om thou, ka awlmoh om thou, huaite hon gen sawm ka hi a. Hotdamna thu ah, mi chiang pah i chiang lou chih ziakin ana kimawk nawh kei un aw. Hichi om thei mah hi. Kha in theihsiamna hon piak mah kibuai mah ahi ve dikdik in a. Ahi a honest taka ken theisiam nailou ka hi chia na theihsiam louhna uh, theisiam lou mah a om giugeu ngamte leh a hoihna khat om thou hi ve. Theisiam lou pi a thei dan a om chih pen buaihuai thou hi. I evangelist keima ana om Pa Tunkhup Zatun. Nal ka sak a gen, om ka sak dan. Amah chu i nidang lai mi deuh hi'n chin a gentehnate leh hiai lam khong a gen leh naupangte chu thei nawnlou sim di uh. Singtang a effective pen mah amah. Pasal thum khual, pasal li khualzin uh chi vo. Pasal khat pen in kei zaw ka pai hat kei a, ana pai hat un la. Khua tun dek chiang na ngak un. A thum teng leh ana pai hat uh. Ana pai uleh khua tun dek ua mun khat a khawl uleh, a dak uleh khuaibu khat mu uh chi vo. Khat pan khuaibu mu in chin, "Ah, huai khuaibu," a chih leh, lawm pan, "Koi ahi ta?" chi, "Huai a." "Ah, lian na e maw," chi. Khat pan, "Koi ahi ta?" "Huai a." "Ah, lian e." A thum a mu vek uh. Huai lai taka lawmpa hong tung. "Bang a na et uh?" "Khuaibu hi." "Koi a maw?" "Huai a om voi." "Koi a i?" "Huai a om voi, en ve." "Koi a maw?" "Huai a om ve leh en ve." A tawp a a mu lou pi nuamsa lou in, "Oh, lian e maw. Ah, sa hoih thou." A mu lou pi chu hi. A mu dan a om. A tawp a lawmte'n pai nawn ta ni chi'n a pai uleh, bangtan hiam a tun nung a, a mu lou pa, a mu dan a kineih pa lungkim theilou chia, khatvei kon en thak dek chia, et guih leh mu chi bang. Mu in chin kipak lou mahmah, lawmte bang sam, "Hong pai di uh, a om taktak, hong en thak di uh," chi. Na sa la te. Ngai leh, a mu lou pi, a mu dan a kineih tawlhuai thou na chi uh hia. Hotdamna leh maw, a nei chian lou pi, a nei dan a va kilim bawl nop lou dai. Ka sak dan cream ball. Cream ball kha puak kengkang zen a sung hawm mai mah. Hou lou tel. Ngai leh ka gen nop, a mu taktak te nai leh chu Jesu Khrist a muanna ngakna tungtawn a hotdamna om taktak huai chi'n a, khenkhatte'n hotdamna thu i gen chia a lamet uh khat om nak hi vo. A lamet uh chu maw, feeling bang hiam om di sa uh. A Jesu Khrist hondampa sang hiam, bang hiam theihsakna lamdang deuh. Zan a leh unaute khat in hong dong in chin, hong pai kila ning a Jesu kia dia si chi. But what next? Bang hiam khat a hong om di lamen uh ei ve. Hileh Laisiangthou in a gen hetlou khat, feeling na nei di ua, khantawn in na nei uh chih khatvei leh kigelh lou. En a feeling khong kizong mawk. Mizoram te bang chu uang uh ei ve feeling ah. Nikum a Mizoram a camp va nei, a nitak masa, a first night a, hong lam pah uh. Hut khong beng uh, khuang khong tum lam, lam. Kei leh tawp a, "Nou khua na halh lou ve uleh camp a ngai sam?" Ka chih leh khat pan, "A boruak bawl ka ve ua leh." A boruak bawl hi thou mawk. Mizoram bang a chu maw, ka chih bang a, a dik kei ka chih kei na a, a dik hun leh om thou dia. A boruak i chi hiam ahihkeileh a feeling bang hiam khat, hon lamsak thei, khut hon bengsak thei, hon kipaksak thei, bang hiam a lamdang khat om di na sa, na ku hotdamna thu a maw, feeling na nei di ua chi lou chin thutak na thei di ua. Thutak in hon suaktasak. Huai thutak na theih nung a na ut leh khut beng aw poi nawnlou. Thutak na theih nung in na ut leh lam aw poi lou. Hileh na lam tan mai hotdamna sa a, ahihkeileh na khut bet tan chauh hotdamna sa a, Jesu a tel khak kei leh dik tuan lou chihna ahi ve. A masa di Jesu hi thouthou. A zen huai Jesu tu zingkal a gen chet sawm lai ka hi. I zan tak a Laisiangthou sim dek kon pia kiphen ua leh Numbers bung 21na, tang 4 apan tang 9. Numbers bung 21, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Kei leh Bible nei ta ka hi. Numbers bung 21 tang 4 apan in kon sim suk dia. A dangte kon gen thoh sin di, ka gen thei hiam a. Numbers bung 4 tang 4 ah, huan Hor tang akipan in tuipi san lam ah Edom gam pai kual khum in a pai ua. A lampi ziakin mipi lungsim a lungkim kei hial hi. Mipite'n Pathian leh Mosi kalh in, gamdai a si ding a bang dia Aigupta akipan hon pi khia na hia? Tanghou lah omlou, tui lah omlou, hiai tanghou kihhuai lah ka hinna un a kih hi, a chi ua. Huchiin Toupa'n mipi lak ah gul gukhah chite a sawl a, mite a tu ua, Israel mite tampi a si uhi. Huan mite Mosi kiang ah a hoh ua, Toupa leh nang kalh a ka na pau, ka na khial ta uhi. I lak ua gulte hihmang dingin Toupa kiang ah thum dih ve, a chi ua. Huchiin mite Mosi in a thumsak hi. Huan Toupan Mosi kiangah gul gukhah chi, a poisonous te hi gen, a lim bawl inla, khuam ah khai in. Huan hichi ahi ding a, gul tuk mi peuhmah in huai a et uleh a dam ding uh, a chi a. Huchiin Mosi in dal gul a bawl a, khuam ah a khai a, huan hichi ahi a, gul tuk mi peuhmah in dal gul a et uleh a dam zel uh hi. A ban i phen nawn kei dia, zan a sim dek kon piak sa i ziakin a, Johan, khat kon piak khak lou a om hileh, na ut uleh gelh unla. Johan bung 3 tang 14 leh 15. Johan bung 3 tang 14 leh 15na phen lou in a, ka gen thei hiam. Gamdai a Mosi in gul a khaikang bangin, Mihing Tapa khaikang in om ding a, kuapeuh amah gingta in khantawn a hinna a neih zawkna dingin. Johan zan a kon piak bung 3 tang 36na ana ngai dua leh. Johan bung 3 tang 36 ah sentence nih in a kikhen a, a masa hi ka deih. Ngai leh hia. Kuapeuh Tapa gingta in khantawn a hinna a nei. Ka chihna nung hon zui un aw, hehpihtakin a. Kuapeuh Tapa gingta in khantawn a hinna a nei. Ken chu hiai Pathian gen in chin nak gintak lua hi mai. A dang bangmah theihsakna hong om nawn kei leh leh, kuapeuh ka Tapa Jesu gingta in khantawn a hinna a nei a chih ziakin muang ngam kei ta ve. Hiai kha nak muanhuai lou mahmah ahi chih lungsim in i phawk dia ngaihtuah thak leng uthuai. Huan a hiai kon taklat hi. Zani takin Laisiangthou sim di kon pia a, First John chapter 5 verses 9 to 13. I Johan laikhak khatna bung 5 tang 9 apan in a 13 kon pia a, huai hoihtakin na en uleh, a lim a hiai kon taklang thak a, theihchet nop din hiai kon pan dia huchiin a, tuai Laisiangthou sim a kipan a lut suk di. First John, Johan laikhak khatna bung 5 tang 9 a, kon sim suk mai in a, tang 13na chauh kon sim phot din a ngai ua leh. Tang 13 ah, khantawn a hinna na nei uh chih na theihna ding un, nou Pathian Tapa min gingtate kiangah hiai thute ka gelh ahi. En a leh, na confuse khak uleh, ken khantawn a hinna nei taktak ka hi dia aw, neilou ka hi dia aw, chih na theihna ding ua hiai a tunga thute ka gelh ahi. Huai chu bangchi khantawn hinna bangchi nei, tang 9 kon sim di. Mihing theihsakna bawn i san leh Pathian theihsakna thupi zaw ngal a. Pathian theihsakna tuh hiai ahi, ka Tapa tanchin ka theisak ta chih ahi. Pathian Tapa ging mi in amah a theihna nei a, Pathian ginglou mi in amah tuh zuau theihna bawl hi. Pathian Tapa tanchin a theihsak tuh a gintak louh ziakin. Unaute hoihtakin na ngai leh. Huai Jesu Khrist thilhih na gintak nop kei leh maw, Pathian gen gingta lou na hi a chi ve. Kei gen na ut uleh gingta kei ua, hileh Pathian gen zaw gingta mai ua chi dan kei. Kei mihing ka hi a, zuau thei ka hi. A dik leh gen thei, diklou leh gen thei ka hi. Hileh, ka Tapa nang adin ka lui khe ta chih, ka gen pen thutak ahi chih Pathian gen hon gintak sak un chi. Pathian gen va gintak louh haihuai chi thou maw. Tang 11na, theihsakna tuh hiai ahi, Pathian in khantawn hinna hon pia a. Hiai kha chiangin chiang nawn leh ka ut. Theihsakna a notice hiai ahi, Pathian in khantawn hinna hon pia. En a leh. A sentence hiai tan a bei hileh maw, Pathian in direct a nang khantawn hinna hon pia hi dei ve. Hileh, khantawn hinna bang hon chi pia ka hi chih leh, a Tapa a koih. En a leh hiai kon sim deuh 11. Theihsakna tuh hiai ahi, Pathian in khantawn hinna hon pia a, huai hinna tuh a Tapa a a om hi, tua Tapa nei in hinna a nei hi. Nak chian e mai zen. Theihsakna kichi en a hiai, a notice dia hiai taklang kei ve, inn lam khong a nong pai khak chiang un a. Na theih di uh chu village authority chi hiam kuate hiam khat in a, i veng sung a kitheihsakna dia notice board khong tak uh, huan a misi om chiang khong a, a misipa a natna, a pa, a ta chih khong kitaklang hi ven maw. Theihsakna chi khat e. For example, etsakna din a veng khat a theihsakna, sappau notice board a kigelh theihsakna, zingchiang zingkal dak 7 a job card nasem dia kuan chiat ding. A kuan lou peuhmah a nitha kat sak ahi ding. Pasalten tupi tawi di, numeiten kuang tawi di, bang dia mawk dia mah. Kuang tawi di. Ana leh, a nuai ah by order, village authority secretary. A suai kikai. A date tuni kipia. Zingchiang chu kuan ngai ve. Hiai bel Laisiangthou in a gen, mihingte'n theihsakna a bawl chia bawn gingta a kuan na hih uleh, noute hotdamna dia Jesu taklang ka hi chih ka theihsakna muang ngam un, a chi. Hotdamna hi, piangthakna hi, Jesu non tanta ahi chih a theihsakna ka tak Jesu ahi. En uh, a thu vuak a Pathian khovel a it mahmah chih tan a leh a tak khiak thei ahi lai a, a tapa khaikang zomah. By order Pathian. Mihing theihsaknate bawn kigingta a, a order suahtu Pathian a pen chu nang muanhuai thou maw. Doubt na di omlou hi mai. Khatveivei chia doubt i chihte ei i ki doubt a hi maw. Pathian hih pen zaw doubt huai kei na chi uh hia. Ei lampang a i kimuan zoh louhna om nak chih thu. Hiai pen, deklam chia ka gen man leh kon gen lai dia. Huai mai in tua Laisiangthou kon simna, kon gen chiang dia, a lim toh. En zual leng ka ut ahi. Nen chia te kong kik man leh kong kik di. Tua, kon Laisiangthou simna, Numbers a, Israelte a phun hat khiak dan uh. Egypt akipan a Canaan a zot uh kum bangzah leh a pai uh kha? 40 years. Tamai. Hehhuai zenzen maw, en ve kei kha. Tukum October kha chiang a 40 ching di kei ve. Tam thou ta maw, phin phen mai. U non chih duai. Tukum October kha chia 40 ching di kei ve. Ahihleh, ka pian ni apan a Egypt a pawt khia hileng tuni tan gamdai om lai di kei tel. Sawt thou. Ninghuai chi thou. Hileh lamdang ka sak chu maw. Naungek a pawtte leh a puansilhte uh leh se lou. Khangkhawm. Bazar omlou ei mawk chia maw, leina di omlou chia khankhop mai ngai. Hileh tou chi thou maw puan uh, ninghuai chi ka sak dan. Niteng a huai kia silh huai diam chih chu theilou kei ve. Hileh miracle Pathian in thil lamdang hih chihna hi chu. Kum 40, a hehhuai ka sak chu maw. Kum 40 kipaisak a map a en thak leu chin a khualzinna uh, a journey uh a khualzinna uh en thak leu chin maw. Hiai kipansak khatveivei chia Pathian hiai lam a pi din, hiai khawng pi kik din, hiai kiang khawng tawnsak. Chi kha pi zel, chi kha a lampi kual a kual mai. Tulai a dan a gen hileh khe a pai hileh leh maw, 11 days ahi chi uh. Ni 11 a tun di, kum 40 kipaisak. Kua hehlou di maw. Ei khawng hileh chu WhatsApp a i nak kap di dan uh mai zen. Kidawm bawl se lou di, zial a kizial di non i chi. Phunphun na mah un chin. A phun hat luat ziak ua a lampi sau chu hi peuhmah. Thumang lou. Hi ai, a hong pai uh, hong pai uh. Hor tang kichi mual khat om in chin, huai kiang hong tun bang a chu phun chih tak a phun uh. Mosi a leader pa uh kiang a bang dia Aigupta pan a si dia gamdai hon pi khia. Tangou omlou, tui omlou, sa omlou, hiai mana non piak uh ka kih uh chi. Kih chih kammal hon zat uleh tunglam a pa khoih kha gei in chin. Gul tampi kha ahi ve kia a lak ua. Gul tam a tam a poisonous deuhdeuhte kha in chin tampi tu in tampi leh si uh. Huchi tak a Israelte lak a, a heutu deuhte uh, a leader deuhte uh, a upate uh hong pai un chin Mosi kiang, Mosi ka pau khial kha uh ahi. Pathian kiang ngaihdam hon ngetsak in gulte a manna ding in a. Ahihleh Mosi leh thumang mahmah di, Pathian kiang na mite kisik uh. Gulte a manna ding hon thumsak in a chi uh. Chia a thumsak leh, huchia kisik uh leh ka ngaidam chi tha lou Pathian in. Pathian in kei thilhih a gingta uh hiam chia ginna ana exercise sak hi ua. Ahihleh, khuam ah gul lem khat na khai dia. Gul tuk a na sa peuhmahte nuai gul lem a et uleh a dam di uh. Pathian in a chi, chi inla va hih aw, chi dan e. Ahihleh, Mosi leh gul lem hon khai. A houh khiak dan maw Pathian damdawi bawl. Ei khawng hileh chu a gu tawp khe phot le maw ngal in a. Singtang bang hileh chu maipuang khawng i nuh phot dia. Maipuang a kha a gu kila khe thei chi uh. I tawp phot kei chi. A gu tawp khiak ngai lou. Gul lem hi zomah lai, a lem hi lai maw, a taktak bek hileh. A gul lem khai di tampi in en un chin tam a ente dam uh, bang ziak a dam uh ahia chih leh Pathian gen ahi chia a muan ngam ziak uh. A gul pen damdawi hilou in chin a chipa muan ngam ziak. Nal ka sak dan hiai ginna exercise dan uh. Film khat en khai nga Thahdoute na shooting uh. Hiai toh kisai. Jiribam lam a thugen a khatvei ka va hoh lai. En, nal ka sak dan chu Thahdoute pasal khat gul in a pheitu, a tantu, a siaktatu. Na, na vale, na bese, na, na, kap a kap hi maw. Mosi hong pai in chin na dam ut hia chih leh hi ka dam ut. Na dam ut leh Pathian in ua gul lem kikhai en in a chi ve. a chih leh, en di ka sak leh, a lehlam ngai. Mosi toh upate khat hong pai chin a lu hong heisak uh. Tun na ma gul lem kikhai na leh dam di Pathian in a chi ve. A lu pei a mit hak lou lai. Kei ka hiai mun hon na khoih kha sei vo. A gul lem et hak lua hi di aw. Et hak din na ging uh hia? Nak et hak lou di dan ama gul lem kikhai a mit. I chih leh mu di a maw leh la. A haksat lou dan in bei ai teng. A mit hichia a open di leh ama thu a open theilou Pathian open sak chi. Et a dam di zenpi. Bangziak a en lou ai di gintak haksa hi dei ve. Ei khong hi leh leh kua, vai gul lem et a dam chi mawngmawng koi apan non zil a. Na Bible college uh koi mun a. Saptuam a thu gensak nawn kei ua. Chi pawl leh om ngeingei dui ve. En a leh, a thu pen hou mahmah chu maw, gu en ve, kei hi leh leh, a hehhuai ka sak chu, gul in hiai mun tua, gul lem kikhai en leh dam. A connection a fuh lou la tuk. En ve ki connect kha lou la te leh ve, gul in hiai mun tua, gul lem kikhai en leh dam. Ki connect kha kei da. Hileh a ente dam uh a ziak bang ziak, Pathian gen ahih ziak. En a leh tua. Huai bangbang in a, cross ah Jesu Khrist a kikhai kang a, Mosi in gamdai a gul a khai kang a, a ente a dam bang un kuapeuh mi khial khat in, ka sik ka tang a sia i chih ginna a a et uleh khantawn a hinna a nei uh a chi. Ken chu maw gul lem et a mi a dam leh Pathian tapa et in kidam zaw sem dia gingta. Maziak a hiai Jesu Khrist ginna, amah a muanna ngakna, ginna ngakna, khotdamna om taktak. Huai kha doubt na di thu lem lou, kei gen hileh chu na ut uleh doubt unla, hileh Pathian gen ahih ziakin muang ngam mai ni chi dan kei. Maziak a Jesu Khrist ginna muanna kichi kha nang manphat lua. Huai toh kiton in a, Sawltak Paul in hiai thu a paina lamlam hon gen leh maw, Judate kiang a va gen leh, Judate'n khawl di na thugen kha chiamtehna a sign khat hon pe di, piangthak ka hih leh ka hih louh ka theihna din. Ana chi uh ve, a sign na ngen uh. Ei lak a leh maw, bang hiam khat. Judate dan a ngiat om. Khenkhatte'n ahihleh, Greek te'n pilna in a sut uh. Na thugen logical ka sa kei lua, pilhuai kei khat cross a si a, en i gintak leh khantawn in na nei, ka gingta kei chi'n Greek te'n ana ngen ua, huai takin Sawltak Paul hong kikou khia in chin, cross thu zaw mangthang lelte adin haina ahi. Himahleh a gingtate adin khantawn in na ahi chi. Huai Laisiangthou omna kon sim di aw. Na ut uleh na phen aw, Korin khatna bung 1 tang 18 ah. A thu omdan hoih ka sak luat ziakin kon sim thak lai di. Korin, First Corinthians chapter number 1, verses 18 to 25 sunga ahi. Korin khatna, Korin khatna, bung 1-na, tang 18 ah. Hiai Laisiangthou i chia kon gente maw. I inn lam khawng na pai chiang un a, na hun lemtang ua sim zel un aw. Na hotdamna hong thak zel dih kha. A dang hiaite sim di chi'n kipe man vek lou ei chia. Huai chia ahih theih leh, i ka thugenna leh chu kon gen tel tham dia sun nung chiang in a. Bible sim khawng leh hon pan ula, Bible sim di dan bang koi mun masa deuh di, bang masa deuh di chih khawng na theihsiam kei leh pastor te khawng leh phone ula, huai chia kou lawi khawng bang leh chia, a vak zaw deuhte bang leh hon phone ula, heutupa ahihkeileh Pa Thang, kei Bible sim a hiai chiang tung ing a, tulai ka khalam hichi bang lam sim leng a hoih di chih khawng hon phone leu chin leh nak poi lou la tel. Kou kha huai na sem hi ung a maw. Kisual lahna di omlou. Mi tampi huchi dan a, i prayer partner, huai chia, i a kou leh chia ka guide theih dan a ka guide tu om uh ahi. Huai kha ka nek muhna mah uleh hi'n chin poi lou la tel, kisual lahna di omlou. Khenkhat saptuam makaite pum zahtak chih om un chin maw. Nak zahtak huai lou la tel. Nou mehsa lim lou zong en ne ka hi uh. En a leh hia. Tang 18-na, cross thu zaw mangthang lelte adin haina ahi ngal a. Eite hotdam lelte adin bel Pathian thilhihtheihna ahi zaw hi. A ban a kon sim suk di. Mipil pilna ka hihmang ding a, lemthei lemtheihna leng ka paikhe ding chih gelh ahi ngal a. Mipil koi ahia, laigelhmi koi ahia, hiai khovel a selhatmi koi ahia, Pathian in khovel pilna haihuai ahi chih a theisak kei ahia, khawlou hiai chiang tak a. Mipil koi a, Laigelhmi, scribes i chihte koi a, a gen nop maw. Mi khenkhatte'n na hotdamna thugen uh haihuai lou ngal. Cross a mi khat chiah en ginna i san leh tangtawn hinna nei chih khong haihuai lou mahmah, logical lou, tu khovel toh kituak lou a chi ua. Hileh Pathian in hai a haihuai in thil hih leh leh Pathian haina pen leh mipil pen in a phatuan kei chi. Ziak a mawl a mawl a a bawl leh maw, ama bawl ahih ziak a dik hi thouthou. A ban ah na ngai nawn di ua leh. 21 ah, Pathian pilna ah bel khovel in a pilna zang a Pathian a theihtheih louh nungin thugen haihuai zang a a gingtate hotdamtu a kipahlam ahi. Hiai thumal ka deihdan, thugen haihuai zang a mi na gintak leh Pathian kipahna ahi a chi ve. Ka thugen Jesu Khrist gintakna hotdamna om chih midangte'n haihuai sa le uleh mi na gintak leh Pathian kipahna ahi a chi ve. Mipil khat in hon kipahpih chih sang Pathian in hon kipahpih chih uthuai zaw na chi ve. A ban na ngai nawn a leh. Tang 22 ah, Judate'n chiamtehnate a phut nak ua, Greekte'n pilna in a zong uhi. Eite'n bel Khrist kilhden thu i gen zel uhi. Huai tuh Judate adin pukna, Gentile-te adin haina hi a. Himahleh Judate leng hi hen aw, Greekte leng hi hen, sapte adin zaw Khrist Pathian thilhihtheihna leh Pathian pilna pen ahi. Nang na pe kha hiai Laisiangthou. Kei a de khum mai. Hiai chiang a kong khawl zal di, en di leh hia. Chiang ka sak khiak dan hiai Laisiangthou nuam thou e mai zen. Ka sim chih leh, ei Toupa. Mipilte'n theisiam lou, mihaute a dia lei theih hilou, thugen haihuai bang sim mahleh, na tapa na hon piak, gintakna tungtawn a tangtawn in na hon piak ziakin Toupa ka kipak. Kipahhuai pen mah, eno, Judate kiang a sawltak Paul in hiai Jesu Khrist kilhden a om, han a vui a om, thou nawn, hiai na muan a na gintak leh tangtawn in na nei na hi a chih leh Judate'n khawl di. A sign khat. A chiang zaw sem in chiamtehna khat hon pe lai di e. Ana chi un chin. Greek i chihte mipil ei ve, thil sutsut mai, nidang a a khopi uh Athens. Athens khopi bang chu maw, paunak a i chi a kigelh zezen e. Athens khopi khat ah khualzin mi khat in sun a, a khua uh a tot suak leh leh thupil thum khawng a za man chi tel uh. Thil kha hichi a sut uleh a logical deuh a. Okay, a evidence om a, hiai na gen leh chu huai ziak eive maw, hiai hithei deuh ve maw. Sutsut Greekte lak a hiai Jesu tanchin sawltak Paul in a gen leh, na thugen haihuai lua. Chia mi khat sia en gintak leh vangam pai chi. Judate kia va gen nawn chia, Judate'n khawl a chian zawk sem na din chiamtehna dang khat hon piak beh lai di. Huai tak a sawltak Paul hong kikou chin. Judate'n chiamtehna hon ngen ua. Greekte'n pilna a sut din a hon phut uh. Himahleh eite'n zaw Jesu kilhden a om i gen ua, huai mah Pathian kipahna ahi a chi. Chiamtehna ngai lou. A chiamtehna, hotdam i hih leh i hih lou, a chiamtehna hoih penpen kon gen aw. Na kipak hia chih hilou in chin. Ahihkeileh na tawm thei hia chih hilou chin. Huai Jesu nang a dia si chih na thei hia. Na theih nak leh na hotdamna a chiang lou mahmah chihna. Sapte adin zaw chia mi khat in Bible sim in chin. Nal ka sak dan, sapte chu tampi a, telte zaw tawm chi ka hi uh, chi sim dek leh khat, ei pau kha ut dandan a sim thei. Sapte chu tampi ahi ua. Bible i leh sapte tam ana sa. Ei pau kha, ya, huaiziak a, no, English en theite di bang a, ei pau sa chiang zaw in chin, English en zel leh chin chiang zaw mai di. Ei pau kha ut dandan a sim thei in chin maw. Ginna om un, huchilou in zaw na tolhmangsan zenzen kha di uh, kichi kha ei mi khat in hon sim in chin. Ginna om un, huchilou in zaw na tolhmangsan zenzen kha di uh. A nop chi vang lak. Tolhmangsan zenzen kha di uh. Ngai lou khat leh chia, i kisukhalhna hi zingtung a nong ihmut hetlou di uh. Jesu sabengtung nou tung a a tu. Chih kha a spelling kibang gei a mi khat in hichi a sim. Jesu sabengtung nou tung a a tu. A tutna leh neu na te tou e. Jesu sabengtung phet maw nou tung a tusak dan e man. A spelling kibang vek, Jesu sabengtung nou tung a a tu. Chih chia, Jesu sabengtung nou tung a a tu. An a tutna leh neu na teuh tou e. Kisukhalhna dan hi. Ena leh, Jesu gintakna ah hotdamna kimlou mahmah, a dang hong om beh dia na gintak leh Bible gen sanga tamzaw na zong kha. Bible gen tan i sen di uh. Zan nitak in i unaute khat ka na houpih a, a hotdamna ka na dong a. Hotdamna ken hiai pek a ka na zon leh hiai a ana om ahi chi. Hi mah ahi chu maw. En Jesu sihna, a thuakna, a thohnawnna, kei a dia hon hihsak chih tan huai muan ngamna hotdamna om pen sen lou in banghiam dang khat om lai di khang kisa hi maw. A dang na zon leh maw, Pathian chih pen khengval kha. A chih tan set gei di mai. A behlap leh la en leh behlap di, a behlap kei leh behlap lou di. Huaiziak Laisiangthou in i chihna chi voi, mi'n hiai thu sunga kilakna thu a behlap leh, huan a a lakkhiak leh hamsia thuak in om e na chi. Behlap kei un. Jesu tungtawn a Pathian thilhih tan sen ni. Lawm hoihtak khat ka nei a, testimony kon gen di. Kei huai a piangthak tung ka hiam. Ka pianthakna hon hih chiang sa lou mahmah i ngai. Lawm na tanchin gen zel di ka hia ka chi. Ok, a chi. A min kha Sansuma Basumatary ahi a, Assam a Bodo namte ahi a. Tun Nepali te zi na nei a, UK a missionary in a om ua. I Bible kum li hiam ka zil khawm kha ua. Hiai mipa thupi ka sak dan tua. UK a Wales gam halhna hong kipatna tua biakin te leh zuak khong a om chi vei ka hi chin kuan top mai a. Tu chiang a chu hi thei mahmah a zi toh. Aman hi chian chi va tanchin khat vei ka room a kihouhou kha. Ei North East lamte kitam khol lou chia, a om sunsun kingaina. Ka om uleh, Thang, ka life story kon hilh, kon gen di ua chi, ok chi. Kei nidang a ULFA, Assam a underground a na pang kha ka hi chi. Gitak gilou mai chi. Ahihleh, ka gitlouhna te uh chu thu tuam hileh, ka naupa kei thah chi. Bangchi dan in ei ta ka chih leh. Ka naupa kha MCS hon gelh ching in chin kou district a hong kisuan kha in chin aman a suai hon pe ut leh crore khat hiam dik kei leh leh ka lakna duh om chi. Ka kaihsak dek chia ut lou. Kei Christian ka hi. Ka kai kei di. Sawl zou lou a tawp a ka leader pa hon pistol khat hon pen chin na naupa hiai na kaihsak di, a kaih nop kei na thah di. Hon sawl kei leh inn a va pai, Bawi, nang a dia lauhuai ahi, kai mai o. Chi khong ka gen gen leh. Hon sel chi ve ka nau in. Nou leh nang kai o. Kai kei di, Jesu a ka hi. Kong kisel sel uleh heh lua ing a, ka pistol dok khia biang a sut ua. Ka innsung a ka sai, kap lum. Ka pa heh lua mahmah chi ka awm a hon man in chi non sawn a khe hon pek. Sansuma chik mah chi hiai innsung sik koh ka ta na hi kei. Hon sawn pawt a. Ka pa chu bangmah ka loh kei. Hileh thau hong gin leh inn kim inn kiang te'n hon delh uh chia ka tai pawt chu. Ka tai pawt a gam nuai a kibu den i mai i kum li sung khong om. Hileh ka mang sia ta sia thei chi vo. Ka mang chia ka nau vuak tang a sisan khong te chia ka ma khong kikhai. Chia huai teng khong lau khosik chia damlou ngen khong a om. A tawp a chin ka ngaihtuah chi. Ka om leh si thouthou di ka hi a. Ka tai khia Bangalore a hotel a ka sem a kum giat sung ka kibu chi. Pai se lou, inn lam leh paina di om nawn tuan lou. Chia hotel a sem. Chia sem sem leh i lawmte khat Christian hoih mahmah khat toh sem khawm kha ung a. I amau fellowship khat a nei uh, English worship service khat a pat uh om hi ven Sunday teng a. Huan kikhoppih zel. Kei chu ut khollou leh khatvei ka va zuih leh. A pastor pa un tua hotdamna thu lam a gen leh ka lungsim hong lut. A hong la lou mahmah in chin kikhop tawp a pastor pa toh counseling ka nei uleh. Ka tualthahna teng Jesu tungtawn Pathian hon ngaidam chih ka thei chian a. Ka hondam pa din Jesu ka sang a inn lam la kipai ngam tuan lou chia Bible kong zil ahi chi. Bible zil chia. Ahihleh ni khat ka college ua kha ka lut nawn ua freshers meet khat nei ung a. Tua kou senior student te ka president pa hon sam in chin, program hon bawl ula nou hon conduct un chi. Tua ka lawmpa te lawi toh bawl. Student ka college uh kha lian a lian in chin student 800 khong pha ka hi a, hostel a om vek. A pu a pan kai phal lou. 800 khong om uai kum a chu student 270 a thak om uai ve. Huaite khat khat a personal introduction nei sak ung a. Khat khat a kei a pan kai ka min hiai khua pan hiai course zil dek chi khang. Hong pai pai leh numei khat. Tua ka lawmpa te khua khat hong tel kha hi vo. Hong tel leh ka lawmpan chu thei nawn lou. Kum 20 phial inn pai lou ahih chiang a. Amah toh te a naupang chi khat a thei lou. Kikhop tawp a a va kan leh a khote uh hi. A nu leh a pa dam lai a chia a dot leh dam lai uh. Nang bangchi dan a na theih a huaite chia hon dong a. Ka theih hi chi. Gen ngam nailou ka nu leh ka pa chi. Hileh suti ka pai dek ua nal ka sak dan ka lawmpan lai gelh in chin a pa a di. Pa, na tapa Sansuma ka hi. Ka naupa thatpa ka hi, mi gilou ka hi, himahleh Pa, Jesu nuai ka khelhna teng a ngaidam a, Laisiangthou ka zil a, tua zou di ta, na kiang a ngaihdam hong ngen di, huai zoh chiang a Pathian na sem di ka hi. Post a hon khak leng a lai mu lou thei na hih ziakin i inn kiang nu kon posak a, na muh chiang a hon ngaidam na hi, hon accept na hih leh na hih louh ka theihna din, i inn kong uah kong pai chiang ka muh din flag ngou khat ana tak in. Chia lai gelh chia. Ka inn kiang nu kia leh na piak teitei din, na piak kei leh kikhel thei ahi ka chi a. Ka inn kiang nu pai tou, ni thum khong train a kipai ven. Inn tung ta inteh ka chi in, kei leh Bangalore a ka kipan khe tou chi. Pan tou. Assam khong ka lut dek a chu lau thawng thou ka hi chi ve. Alpha te'n hon thei lai leh hon that di aw. Police in hon man di aw. Ka pa'n hon na pom kei, kei koi a pai di chih toh. Buai a buai, tai toutou hi leh. Rail a hong tai toutou, tua, i Bongaigaon chih lak vel ahi a amau a, a khua, chia rail lampi apan a ka inn uh chia a kigalmuhna khat om. Dak ngam zok lou a ka dak leh ka inn kong a hai kong a puan ngou tam ana tam chi. Ka pa'n hon eng bawl nai di aw chi. Khat tak in ka chi a chi zel chi. A dim a tak. Hi leh a puan pen ngou hi na ven. Chin station a kum, ka bag khat, ka nung a kuah nih tegel khai. Ka step, ka inn uh kha ka lut sukna campus khai chia niam suk in chin. Kei leh step a bang ta niam pai. Ka pai suk leh ka pa'n ka kong uh ana phiat chi. Ka pa leh tek tuan mahmah ta chi. Naih ngam nawn lou ngai chia ka din din leh. Ka pa hong pai tou in chin hon thei zok lou, hong en en, tua pa hon theih tak a. Hong ling in chin hong kap chi. Bawi, Sansum a, nong pai a ka kipak. Hong kap a, ka nu'n hon delh pawt a, ka nu leh kap a, kei leh huai ni chu kidek zou lou chi man. Ka kap ua. Hi leh huai a inn ka lut ma uh ka pa ka dot hon dawnna chu hiai ahi chi. Pa, hon ngaidam maw? Na ta dia hon pom maw? Puan ngou khat khai in ka chi a, dim a na khai chia ka dot leh ka pa'n hichi'n hon dawng chi ve, Bawi. Khat kia khai leng na mu kei kha di ka chi a, na muh teitei dia a dim a ka tak ahi hon chi. A pa'n ngaidam chih a taklatna a, a muh teitei dia a dim a khai kang hi ve. En aw leh, hotdamna thu gen ka hia. Hotdamna thu ah Pathian in hon ngaidam ta ahi chih i theihna dia a tapa khai kang ta. Toupa min i phat uh ahi. Ken chu hai kung a flag ngou khai sa, Jesu khai kang chiang ka sa zaw. Kei khelhna ngaihdam a om ai diam, ngaihdam lou a om ai diam chia buai mahmah na om uleh, Pathian in hon ngaidam ka hi chih a proof na dia a tapa hon piak ziakin a thakin Pathian min i phat uh ahi. Mi chih muh din ngaihdamna a langtang in ka bawl ta, a chi. Huaiziak a, kei khelhna zong ngaidam lou dia hi, hon i chih lou di chia buai na om uleh, na ngaihtuah khial uh, a val na ngaihtuah, Toupa'n ngaihdamna a proof na a tapa hon piak ziakin a thakin Pathian min i phat uh ahi. Huaiziakin huai Jesu Khrist a ngaihdamna om, tu zingkal a sang thei din kisa leng. Huan a, i paper khat toh pen khat ka deih nawn ka chi, whiteboard, i leh la kon kan kha chia kei a tung a pan. I leh ka gelh nop leh tam ko, pastor pa zang nawn nawn ni. Pastor pa hi leh nong piangthak baih deuh dun leh ka ging a. Hou a, kei drawing siam lou ing a maw. I leh leh kou innkuan a dia siam pen chu hi lailai. Nou muh louh din kon gelh dia. Na muh louh di ua ka gelh. Lak leh lak lou di, bang phatuam di diam. Ana hia. En a leh. Train ahi aw ka bawl. Train theilou zaw om ngal kei ni maw. Trail. Train ahi a ka gelh. Train kha i theihsiam sa dan in a, a tai di chiang a, a lou theilou a engine omna lam masa teitei chu maw leh. I theihsa hia. Huai bangin hotdamna kichi a maw i zon chia a masa di khat om ei ve. Laisiangthou in hichi a gen, fact, faith, feeling. En leh, hotdamna thu a maw, hichi a, chi ve Laisiangthou in. Thutak non thei masa ding ua, huai thutak non theih chiang, huai thutak a na ginna uh na ngak uleh, na hotdamna uh dik khin ahi chi. En kha kilehpaisak in chin, na thugen zaw dik ve aw. Theih leh theisiam ve ngou, hileh feel theilou. En leh en a bogie pen masa sak kha dek i ve. A feeling pen zong masa mawk. Laisiangthou hotdamna dia maw, a feeling pen poimoh masa lou in chin, Jesu nang a dia si ahi chih huai thutak, huai fact pen na hon thei dia, huai thutak na theih a, na ginna na ngak leh na hotdamna dik khin ahi, a feeling pen a om leh leh poilou, a om kei leh poilou. Feeling a ngak hetlou di. Feeling kichi chu maw, laibu gelhtu khat in a gelh nal ka sak dan, feeling comes and feeling goes. Feeling i chih chu tuni a camp lut hang a maw. Bangtan hiam Jesu tanchin na zak un na lungsim uh leng khoih in chin nuamsa hileh pawt di uh chin a maw. Hiai dan thu niteng a khoih gige lou. Na feeling a na chiamteh leh chu na feel chia piangthak kisa di. Na feel lou chia piangthak lou kisa zel di ni. Numeite bang a feeling uh kikhengkheng maw leh, na chi uh hia. Khat zingkal thou bang hong tu nem num uh maw, khat veivei chia. Khat veivei lah, ba thoh ma pan hong pau khe pau chia. Tuam lou te leh feeling kikhengkheng. Nupi khat bang, feeling a tuam dan. A sun a, a taten an ne un chin. Thang, a thang zeizoi uh. Bangchi te lua zeizoi geuh, petput geuh, leiloi geuh chi hanghang. Hileh hiai lam a huai laitak a lawmte hong pai in chin. Lawm nong pawt a kipahhuai na e, singpi dawn di uh aw. Hiai lam a pai nawn. Bangchi lailai te lua ne nut geuh, petput geuh, na pa sun a. Lawm ana tu a aw phot in. Hiai lam ngat chia feeling tuam, hiai lam ngat chia tuam. En a leh, hotdamna a feeling a na chiamteh uleh, na hat deuh chia piangthak kisa di chin a, na hat lou chia maw piangthak lou kisa zel di. Hileh, hotdamna i chih, ei hat leh hat lou hilou in chin, i ngakna Jesu in kembit gige ziak a mang ngeilou. Khatvei Jesu i san, salvation cannot be lost. Bangziak a salvation cannot be lost kichi a i chih leh, a hon kepsaktu pa Pathian ahih ziak a kuaman sutkhe zou nawnlou. Khatveivei chia en, ka hotdamna leh mang gawp hi vo. Ei kep i sa kha huai chu. A kemtu pa, ka khut sunga kipan kuamah in hon sutkhe zou nawn kei chi. Nang muanhuai thou maw. Ziak a hotdamna kichi Jesu Khrist a om taktak ahi chih a feeling toh kisai a i theihsiam dia deihhuai ka sak. Zan a ka chair hon koih mangsak man maw. Dingna kiang a chair khat nong pe zual diam, please. Chair na koih zoh chia ding nang hong tui no. Ding nang hong tui in chih zel kileh lou hi ka chih maimai. Nidang a lawm khat nei ung a, a min kha Kiamlou hi'n chin ka sap chia Kiam. Ka sap dan deuh a maw. Kiamlou chu hi, hileh Kiam, Kiam, Kiam. A luphuah lou dan tak a, kong tu dia. I neu lai a pan a ka thil tuah khat feeling a kingak a hoihlou dan kon gen de. Singtang a kiteng. Kei kha ka pa teacher ahih ziak a zui pah kei ve, ei pau, Paite pau gelh thei pah. Leh ka lawmpan kha lian simpi nung a Paite pau gelh theilou in chin ni khat, kigin ni khat a inn ua kimawl naupang hon. Thang, nang ei pau gelh thei na hi chia, ka pa neu a di amah Shillong a sepaih a om hia. Lai i gelh di ua hong pai chia puannak khong hon puak din. Chia kigen phur khai ta ve ung a. Ken leng handwriting hoih a hoihlou a gelh phemphom. Kei kha Thangpu ngen hon thei ve. Thangpu Khedap. Ka lawmpa min Mangpu puannak. A naunu min Kimboi puannak. Non puak teitei di. Huai kha kou khote khat mah sepaih pang khat ka puaksak uleh ana mu hi di. Christmas dek a hong pai in chin kei a di bang a gial, a gial khat hon puak hi ua thei lai kei. Koi mun hiam a tuah khat hon la peuhmah hi dia gingta kei. Ahihleh hong tung. Ka inn uh kinai ahih chia ka lawmpan Thang, ka pa neu in puannak hon puak hong la aw chi. Ka va hoh, ka lawmpa kha mi pau tawm ei ve. Pau khollou, hoih a sak leh gen lou, hoihlou sak leh gen lou, chia tu milmel. Hileh a naunu chu ham hi mai. Kei in puannak thak nei, nu ken puannak thak nei, en ve pa ken puannak thak nei, ka pa neu non puak ken chu Pathian ni chia sil di, ka puannak thak pa neu kipak. Tai toh gen a gen hileh ka lawmpa kha mun khat a a inn sung a tu in chin khedap thak neilou mah bang hi ma. Tu. Kipak la chi lou, kipak lou la chi lou. A naunu hong pai in chin u. Bangchidan e nang. I pa neu in khedap hon puak a ka kipak la chi lou, bangchi te leh. A chih leh, chia na dawng hiu hiau hiu. Ken nidang a ka kipak chia leh, ka khepi ka tah ling ngei khollou pi. Kipak lou mahmah chih a khepi tah a na proof. La nei chia ni kha. Ahihleh, en di leh, mihing et dan a chu maw, hiai tegel kua a kipak zaw chi leng, ka kipak, ka kipak chi nu mah chi duai ve. Hileh lungtang en pan khepitat pa leh kipaksa thou. Na theisiam uh hia? Huaiziak hotdamna thu a min Jesu a san chiang ka kipak chia lam thei leh om dia, khut beng thei leh om dia, om mun ah bangmah gen nawnlou. Hileh Jesu kei a ahi chia khepitat lel a na proof leh om thou di. A feeling hilou. Na lungtang a na san Jesu ahih nak leh dik vek. Ana zak sawn leh leh poilou di na, kou kha kichiam nuihnuih ka hih ziak un a. Heutupa Kamchinkhup pa kha mi pau tawm hi. Pau ngei mawngmawng lou chia om. Hileh i va hoh chiang kha chu aman leng ngaina hi chih kithei. Khatvei, tua heutupa Kamchinkhup tapa pa a lian pen Sangboi hi'n chin. Ni khat Sangboi toh a innkhangpa a lawmpa kithuah uh a inn ua. A din khawm chiang ua Sangboi pen niam zaw deuh hi ua. Sangboi pen niam zaw. Sangboi pen niam zaw deuh in chin a lawmpa sang zaw chih chia heutupa Kamchinkhup pa na et chia a tupa pa niam zaw chih. Bangchi dan e daw chi. Sang, na lawmpa bangchi kum a piang a chi a dot leh a pian kum uh kibang. Pian kum kibang, tupa pa niam zaw chi. Pua zou lou chin, ei khong hileh chu an leh tampipi na ne kei dia, bangchi lawmte sa niam zaw, kichi di. Pau se lou, bike chahbi la, start, pharmacy a vitamin buk khat lei. Sang, hoihtakin ne tau. Teng hileh leh, ngai leh, mihing kha, i emotional deuh om in chin, huai zoh chiang a, i feeling tuam hi ve, na theisiam uh hia. Hiai mipa Kamchinkhup pa i et leh, a tu, midang khenkhat toh te a it lou mah bang ahi chu maw. Hileh pau se lou a, a itna a action a lak khe thou ahi chu. Huaiziak a pianthakna kichi Jesu Khrist a na ginna ngah a, aman na khelhna tengteng ngaidam taktak ahi, amah ziak a Pathian in a ta dia hon pom ahi chih Jesu a, a thilhih na gintak a Jesu muang na hih nak leh dik lou tel ahi. Vangam hon tun zou ahi. Kei gen hilou, Bible a kigelh kon gen sawt. Huaiziak a Jesu Khrist a muanna ngak di. Tu zingkal in a, khenkhatte buaina gengen leng leh om thouthou di ahih ziakin a. I khenkhatte buai theihna, counseling a ka phuk khat khenkhatte, i kon gen cheuhcheuh dia hong chiang di. I nidang a GBC a ka sep lai, ka seppihte uh khat hong velvel chu hi di. Thang, i hotdamna thu toh kisai Bible graduate bang kihi tua college a kisem na in chin kimuangmoh gusim ing a. Muangmoh ka chih di lah nuamsa lou ing a. Innkuan kem kon sai dia. Thu hong gen lak a guk in ka na kicheck di. Ang chin chin. A hoih ngut ka chi maw chi. A innkuan a kem va neihpih. I ni thum sung va neihpih. Gen, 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 gen. A nute a sanggamte khong hong man vek uh. Hileh amah bang na chi a leh lawm. Na thugente chu dik vek hilele. Chi, chi vaw Paite te diktak chu nei ve maw. Gen zel Jesu mah hi ve aw hilele. A tawp a ka genpih di dan om nawnlou chin, Delhi a na hoh ngei a ka chih leh, hi thum vei ka hoh kha ta chi Delhi a. Na hoh chia bang a pai ka chih, lenna ah. Aw, a hoih ve. Delhi hoh dek bangziak a lenna na tuan ei ta ka chih leh, ei hatna kitung lou hi ven. An chi ta, e voi. Nang hatna tung zou lou chin a lenna na tuan leng pua tung ei voi maw. Hi, huai bangbang a, nang hatna, nang hoihna toh vangam tung zou lou chin a, ginna in Jesu a tuang le chin aman vangam hon pua tung dei voi ka chih leh. Hi mah ve aw, hilele. Ngai leh, a thu theilou hilou. Ka gen nop tak chu maw, en leh, aman huai Jesu muanna ginna tan chauh in vangam tun zou lou di ana sa kha hi ve. Hileh maw, hon tun zou ahi chih kei gen hilou, Pathian gen ahih ziak a muan ngam di mai. Hou a hou e ve hotdamna i chih i theihsiam thak leh. Mawl a mawl, theisiam leh kem leh va neih ngai lou. Hilele, hou a hou ahih lai a maw. Bang a chei chi tu kam simple dia Pathian in bawl a i chih leh maw. A mawl pen, a pil lou pen in leh a theihsiam dia a deih ziak. Pilna a sut di leh maw, mi laisiam lou ten sut khe thei lou di uh. Na zia Pathian itna in mi tengteng uam kha in chin simple thei tawp a, a hon bawl. Huai chia ka theihsiam mahmah laibu khat ka simna kei ka pianthak tung vel a. I ka hotdamna, ka theih chet behna. Pastor pa kon khel nawn mai. Bang hiam a chih leh, a leina di ka pe di. I Israel te kha, laibu a ka sim ahi a, ken, i chia practical han hih dek zual ka hi. Israel te Egypt, Aigupta ten lai uh chia teng khawm uh e. Aiguptate toh Israelte toh i chia tengkhawm uh. Chia tengkhawm tiltel uh. Ahia, Pathian in a pi khiak dek a, a thilhih lamdang ka sak dan chu, Israelte kiang a belam na gou di ua, na kong ua, a sisan a tat di dan leh hiai dan di chi. Khat sisan hiai lam a khat tat di, hiai lam a khat tat di, hiai tung a khat tat di. Huai chu cross ensak. Huai dan a, a pang tuak leh a tung a tat di chi. Ahihleh, huai laibu a ka sim nal ka sak mahmah chu, Israelte'n belam a gou ua, a sisan leh a tat ua, zan chiang a angel hong kum suk din a inn kong uh va en di. Belam nou sisan a kitat leh paikan din, a kitat louhna innte lut din, tapa upa pen that di chi dan hi. Ahihleh, huai laibu in a gen nal ka sak dan chu, hithei mahmah ka sak chu maw. Israelte'n belam a hon gou ua, a sisan leh a tat ua, himahleh bang a chi diam chih lauthawng in a ihmu ngam kei uh. Ahia, zan a angel va kum suk in chin, a innsung a te a kimuang uh hia, a kimuang ngam kei uh hia, chia en lou in chin, lau le uleh sisan a om ziak a paikan thouthou. Hileh hiai a te nai leh chu sisan tat se lou, belam gou se lou, lau vet lou. Ihmu hithit uh. Angel a kong a va ding in chin, hiaite kimuang ngam uh hia, ihmu thei, ihmu thei kei chi lou chin. Kimuang in kimuang kei le uleh sisan omlouh ziak a lut in that thouthou. Huai a ka theihsiam khat chu maw, a sentence tawpna i chia gen in chin, na hotdamna ngakna, Jesu a nga na hih nak leh khatveivei chia lauthawng lechin leh vangam na tung thouthou di chi. A ziak chu maw, nong kimuang ngam hia chih pen hon dong lou din chin, na kimuang ngam hia, na kimuang ngam kei hia chih pen poimoh masa lou in chin, Jesu gingta na hi hia chih a dik. Hileh maw, Laisiangthou in tu chia chi ve, Jesu a ginna ngah khate lau leh ling a om nawn di in ka hon tan kei a chi ve. Muan ngam di mai. Khatveivei chiang a, kei leh ka hotdam tung lai a, khat rapture thu hong gen chia kilau. Hon gen lou chia nuam sim zel. Huchia ki om hi lele. Ka gintak, ka ginna, ka ngakna pa, ka khelhna ngaidam pa, Jesu ahi chih sang khin ka hih chiang a maw. Lau leng leh huai ka lauh lai in Jesu hong pai lele, ka ginpa Jesu i ziak a hong la thouthou dia na hi dan hi. Hileh tu chiang in chu Jesu a ginna ngak lauhuai lou ahi dan ka thei ta. Huaiziakin huai Jesu Khrist a ginna ngah na hih nak leh nak lauhuai lou khiak dan mai zen. Kei a hon gingta na hi uleh chu maw, lauhuai lou tel. Fit 1 leh tawm zou lou ka hih chiang a sang kon tut lou khiak di dan chu mai zen. Huaiziak Jesu Khrist a ginna ngah na hih nak leh muanhuai lou tel ahi. Ka hotdamna ka kitheihtelna neuchik ka testimony kon gen diam. Coimbatore a Bible College a piangthak ka hi, 99 kum in a. Ken chu a kum ka thei zenzen a. A kum theilou, a kha theilou, a ni theilou chih pen buaihuai thah lou vai aw. Jesu na theih nak uleh dik ahi. Bangchik kum in chih na dong thah lou di. Dak bangzah chi ta leh na pianthak kha khol di. Pathian in leh kei leh confuse hi veng aw. Hon dong thah lou din chin Jesu mai nak leh a ni a khate buaihuai teuh lou mai kha. Kei ahihleh chu ka chiamteh thei a. Zenzen in. Ahihleh, December 12 ahi a, a dak leh ka thei dak 7 lak vel ahi kha. Huai a kha, piangthak sa chu hi veng aw. Hilele kimuangmoh ka hih chiang a, ka lawmpa'n hon muangmoh sak hi. Ama testimony a kei ana buai. A ziak chu hiai vo. Lawm, hon chi, kei chu ka pianthak ni a lau nawn se lou, si leng leh poi lou, chi mawk hi. Ziak kei piangthak kiching a si di leh lau ka hih chiang kei a dik lou hi di vo. Ka lawmpa hichi tu ka kimuang. Si leh poi sa lou. Kei si di lau ing a, kei a dik lou hi di. Pastor pa va nai. Hon houpih Jesu thuakna, khelhna thu hon sutpih Jesu thuakna, in kei khelhna dia thuak ka hih dan, kei tang a thuak ka hih dan, kei khelhna vui mang ahih dan, kei hinna dia thou nawn ahih dan, kon gen tou tou. Na theisiam hia chi, hi, hiai teng mah hi, pastor pa, ka hotdamna zaw Jesu mah hi. Ahihleh na kimuang ngam ta hia leh, huai voi ka buaina. Ka lawmpa'n kei chu muang a kimuang ngam, si leh lau lou chinchin, ken lau simsim ing a kimuang ngam lou ka hi ka chih leh, ana ngai aw, hon chinchin. A thil gen hon kheng gei in chin ua ka theihsiam khat om hi vo. Damkhothang, nang na kimuang ngam ta hia chih sang a a poimoh zaw maw, Jesu muanhuai na sa hia chi. Ahi lou nge. Ken kei kimuan ngam di ana sa kha ing a maw. Hileh kei chu maw tuni a muanhuai di chi pa leh zing chia puk thei kei ve. Muanhuai lou. Hilele ka ginpa Jesu muanhuai lou tel. Zuau ngei lou zomah. Vangam hon tun di zomah. Huaiziak a lau sim inla, muang kei sim lechin leh, Jesu a na ginna na ngak nak leh lauhuai lou lou tel ahi. Hileh, lauhna di thu om kei, muanlouhna di thu leh om nawn kei. Headquarter vengte numei khat ka houpih khat kon gen den. Chiang ka sa, amah leh hong chiang lou tel in chin. Camp nei ung a tuailai camp Pastor Zamkhanpau toh thugen den chiang chin, kei chu thugenpi, amah kha counsellor dan a a poimoh chiang kizang. Ni thum sung tua dan a zang, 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 zang. Kei bang ka kizat tunglam deuh in chin awl gen theilou. Nakpi pia gen ka aw khong heu gawp. A tawp di, tu nitak di dan deuh hi va mun a kigiak lai. Kilum dia kisa, numei khat in ka kong hong kiu hi va, kum 16 mi di khong. Kei leh va hon, a naupang zaw deuh ka hi chia, chia thou pah. Ka va hon leh. Numei khat a nam bang a, nau ka chih leh. Hon houpih ut chi. Bang a, hotdamna thu buai maw ka chih leh, hi buai. Pastor pa leh phawng. Chih chu numei khat toh chauh tut ngaihna omlou chia maw. Pastor pa leh phawng, pastor pa nang hong kihou la, ken kon na ngaikhe di chi. Hong lut, bang a nau na buaina ka chih leh. Na thugente na taktak hia Pa Thang hong chi hi maw. Huai sa sim hi ve, ei, aw heu zen a kikou, aman na taktak hia hong chi. Hileh ka lungsim a, hiai minu chu, a veng lou a hai sim ahihkeileh chu. A zak patna hi mai di ve chi, ka ngaihtuah nam bang a chi ta bawi. Nang Pathian thu game khong za ngeilou maw ka chih leh hi, ka first time hong chi petmah hi. Nang koi a khosa hia ka chih leh. Ka pa maw sepaih in chin ka nu toh kiten vai gam a om. A mi na ngaihtuah khiak theih uleh, ana gen sawn se dah un aw. Vai gam a om, ka nu'n zu dawn, ka pa'n leh dawn. Kou Bible leh neilou. Adam leh Evi chih khong kong zak patna chi petmah hi. Ahihleh bangchi dan hia camp hong tel thei hia ka chih leh, ka nu nou in camp om dek chih a theih a hong pi khia chi. A nu neute khat in ana pi tou hi di. Adam leh Evi chih khong ka gen chia phuahtawm di ana sa. Ai chia, a taktak dia na ngai theilou huai tak a ken leh, hiai Bible kha Pathian thu hi taktak ahihdan, genpih masak ngai chin Pathian thu, Bible kha Pathian thu ahihdan, a gen tengteng dik vek ahihdan, kon genpihpih leh, ahihleh Pa Thang. Mi tengteng mi khial Bible in chi hia, Pathian gen chihna hia. Gawtmun ka pai ngai di voi maw. E huai voi gen pai di nei voi. Hong kap hi voi. Ka nak ut kei e chi. Ut lou, hileh lampi omlou. Hileh lampi khat Pathian hon bawlsak zenzen in chin. Huai Jesu Khrist in na khelhna tengteng hon puaksak a, na khelhna man thuak a, cross a hong si a, na khelhna teng vui mang a, hinna na neihna dia thou nawn. Huai Jesu kei a dia si taktak mah hi, kei a dia hon hihsak ahi chih. Jesu na gintak leh gawtmun pailou di chin a vangam pai di nei voi ka chih leh. Pa Thang nang leh huai gingta maw leh. Hon chi lai vo. Doubt zek chihna hi. Kei leh hi, kei leh huai kinga ka hi. A ziak Bible in chih chia kinga ngam ka hi. Ka chih leh hiai hon dot nawn khat. Nal ka sak dan. Ahihleh Pa Thang nang leh gingta, pastor pa leh huai hi di a gintak. Ken leh tuni'n kon gingta dia. Ahia den chia vangam tung kei dai leh bang a chi di. Om thei thou ahi chu maw leh, Jesu gingta chin vangam tung kei dai leh bang a chi di. Huai tak a, den a kon Laisiangthou gen, Johan bung 3 36na phen ing a amah simsak hi veng aw. Siam a siam lou an sim. Kuapeuh Tapa gingta in khantohna hinna a nei. Huai hon sim leh maw. Pa Thang Bible i chih Pathian gen hia maw chi. Hi ka chih leh a. Ken nang gen sa ing a gingta lou sim kei voi. Pathian gen ahih ziakin Jesu ka muang ngam ta chi. Toupa min i phat uh ei. A ziak en aw leh tuni a i gen gen. Hun tampi hon zang ta ing a. Kei chu a gen sawn pa ka hi a, ka thugen, Pathian gen, gen sawn lel ka hi. A ziakin Pathian gen huai Jesu Khrist a hotdamna om, na gintak a na muan leh Pathian gen gingta ngam na hih ziakin a, unaute Pathian gen chu a zuau ngeilou pa ahih ziakin tangtawn in na nei taktak na hi. Muanmohna di khat leh om kei. Ging leh lou, ging in hotdam in na om di. Huan a hiai teng gen na ing a maw, khenkhatte a buaina di ua ka gintak chu maw, ka pianthak ni thei chiah lou hi veng uh. A dak theilou veng uh. En aw leh, den a kon chiamnuih zual dan in a, a ni toh kisai buaihuai lou khiak dan. Jesu pian ni chiah kitheilou. Vangam i pai chiah, bangchik chia ta leh ka pian. Hon dong thak lou di uh. A pian ni sang a a piang pen poimoh zaw, theisiam uh maw. A piang pen poimoh zaw. Na pianthak ni leh, a kha leh, a dakkal, a kumte, a nite sang in a, huai a ni, a deite sang in a, Jesu a hih nak leh dik. Hileh khenkhat in chu ka pianthak ni chia hon chih theih chetchet uleh leh a thei om di, a theilou om di poilou ahi. Jesu ahih nak leh dik vek. A ni bang thei zezen hileh Jesu hi khalou chi om thei thou. A testimony di bang hoih zezen. Mizoram a camp ka neih lai ua numei khat ka tawp ni ua ka testimony kon gen deh. Ken chu ka testimony di heutute'n thu a gen ua pan a ka na gelh khiak hita. A Bible tang teng khong dik vek. Hileh taktak ahi dawn chi sak tak hi. Ka testimony di mi na gen cha kei a di theilou i chih khong maw. Testimony i chih kha i life story gen ngailou. Kei khial i nga khialsa a piang niteng hun teng a ngaihtuahna sep leh bawl a leh mi khialpa Jesu'n hon ngaidam chih theng a Jesu ka hondampa dia sang huai teng ka testimony hi mai. Testimony a sau luat chi buaihuai. Tam lou zezen. Mi khat, saptuam khat kha kikhawm khawm un chin khopi a. Huai ni a visitor khat nei uh sapte. Numei naupang khat a testimony hoih lua khat om in chin a saptuam sung a. A pastor pa leh huai English pan, sap pan zaksak leh ut lou tel. Boy, tuni na testimony hong gen aw, a chih leh. Ka lukham nuai a koih kha i nga. Gen theilou. A testimony a lukham nuai a om chi mai mah. Ngai leh, hotdamna kichi a gelh thoh koi hiam a koih hilou in chin, Jesu lungtang a sanna ana hi zaw hi vo. Huaiziakin a, khenkhatte buai, hiai teng ka gelh lai leh na buai nawn na di uh chu maw. Bible tang khat bek pansan di omlou. Kibuai thei maw, nidang a ten ka pianthakna Bible tang kon sim deh khong hon chih chia. Ei a neilou tia dia buaihuai lou tel maw. Kei a hoh diklou hinte. Om zel ei ve maw leh. Kei buaina ka a lampi ka tot vek ahih ziak a kon share thei ahi. Testimony di a Bible tang di bang hoih i sakna na kizong. Kigelh mun nih mun thum khong hiai teng lak a koi a hoih deuh pen di aw. Zon a kizong i thou a maw taktak a. Hileh theihsiam huai ka sak khat chu, ka pianthak ni a ken Bible tang pansan di neilou. Hileh ka pansan tu Jesu. Jesu ahih nak leh pansan geih di va nei kei leh chih leh Bible pumpi na pansan hi thouthou e. A ziak Bible pumpi in Jesu gen ahih chia. Khat chauh khong va pansan tenton in a dang teng set theilou. En zel kituak theilou deuh. Sang a chu huai en phot in hiai leh kik lele dik. Khenkhatte nai leh chu a Jesu theilou hi mi mai chia. Hiai a Jesu tanchin hon thei phot un, Jesu hon sang uh. Etsakna din Bible tang poimoh taktak hiam Bible mun khat kon sim di aw, Johan bung 5, zan a sim dia kon piakna. Johan bung 5 na tang 39 apan 40. Johan bung 5 tang 39 apan 40 sung a kigelh a thei veng aw. Kon sim ta di leh. English a khat in hon simsak di uh. Oh, hat peuhpeuh poilou. Hiai lam a khat ding. Hon sim a leh. 39 to 40, oh. Many of the Samaritans from that town believed in him because of the woman's testimony. Hilou. John 5:39. You study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me, yet you refuse to come to me to have life. Na hak dik dan hia, ken ei pau kon sim nawn dia leh. Laisiangthou na sim mun ua, a sung a khantawn a hinna om ahi chih leh na gingta uh. Himahleh hinna taktak nei din kei non zuan ut kei uh. Jesu'n kuate kiang a gen a i chih leh, Pharisaite leh scribes kichi laigelh mite kiang a gen hi. Hiaite kha saptuam makai hi zomah uh chu. Bible sim, sim mai uh chi. Laisiangthou siamte'n a gen uh leh maw. Leitung pumpi a Bible tengteng kihal mang vek leh leh, laigelh mite nih leh thum kikumsak leng Genesis apan Kilakna tan gelh thei di khop a thei uh ahi chi uh. A theih dan uh chu kon gen di aw. Jesu hong pian a kha, mipilte'n kha hon zui un chin, aksi hon zui uh, kumpipa inn a va zui uleh, kumpipa'n hichi dan thu Bible a kigelh hia, chia laigelh mite samkhawm in chin. Hichi dan toh kisai genkholhna om mah hia leh, chia a dot leh, laigelh mite'n hi, Maika bung 5na tang 2na ah, Bethlehem ah a piang di chih ana kigelh khin chia, quotation bawl thei geihgeih te ve. Laisiangthou na na chu thei petmah uh hi mai. Khelhna thu koi ah chih dong lechin maw, hiai bung hiai tang ah om hon chi di uh. Ngaihdamna thu koi ah, hiai bung hiai tang ah. Hon hilh ziahziah, hon hilh ziahziah di uh. Sim a sim uh, thei a thei uh. Hilele Laisiangthou hichi tuk a theihna uh chin a, a Laisiangthou na gen kei Jesu non zot nuam lou uh hi voi na problem uh chi gei uh Jesu'n. Huai ahihleh chu maw, a Laisiangthou pen khat leh thei kei lechin leh Jesu na theihna leh dik thouthou. Ken hichia leh proof kei ve. Jesu kei a si taktak ahi chih gingta ing a, muang ing a, ka hondampa hi chih ka theih zoh nung a, a Bible ka leh sim thak leh aw, ana dik mah e chih leh proof kei ve. Huaiziak a a bung a tang poimoh masa lou. Bible hiaite loi theih dan chu tuan a, lam den a kon gen dan a, en leh Jesu leitung a hong pai lai a, nou, thousi khi siang a sangawng sau nawm val a chihte hiai ti. Kholak a pawt chiang ua maw, a muk uh puan a tuam uh, hiai laigelhmi, ei Pharisai chihte ni chu. Ken chu bike ka hek chia ka muk tuam kei ve, leivui khu dalna. Jesu hun lai a bike om nailou chi aw. Hileh amau a muk uh tuam khin uh. Bangziak a tuam uh ahia chih leh maw, i theihlouh kal in thou ganhing khat khong i kam ah hong lenglut kha dia, kikeilum kha leh tualthat kihi dia chi tel uh. Jesu'n a dawm bawl louh dan, nou thousi bang khi siang zenzen sangawng sau nawm val chi. Jesu leh dawm bawl theilou maw hiai ti. Nou mi mit a ninning neuchik om ua, nou mit a singtum lok om ahi khong chi ua Jesu leh dawm gen lou chi. Suhehhehna mah in chin. Zia la zia leh. Mai dek lou. Hichi tuk a Bible thei uh, zui leh zui uh, tualthah khak di leh lau uh. Lam a pai chiang ua leh, a sikna di uh en uh. Lung khat khong siklup khak di lau uh. Sawm a khat a piak chia, pia uh chia ve, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Khat a pan nawn, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. A sawmna geigei pia uh chi tel uh. Ei chu kihuchi zou lou maw. Kuahiam khat in 100 hon pe leh chin sawm a khat teng 10 la khe ding a pe di kei ve. A sawmna geigei kiteng lou. Huaiziak huai lai a mi hausate'n maw, a sawm a khat teng khe dia mi khong guai uh chi dan uh. Ahih chia sawm a khat a piak chia maw, betehna tan a pia uh. Sa mai zia maw, betehna loh chiangin sawm a khat kipe lou ahi chu maw en. Hileh hiaite'n chu pe vek uh. A huan hai teng uleh, an teh lou hing tan a sawm a khat na pia uh chi ve Jesu'n. Hilele hichi tuk a Bible zuina uh chin a, Bible in a gen kei non gintak louh pen uh ahi a problem a chi ve. Ahihleh chu a Bible pen pum theih sangin Jesu theih poimoh zaw maw. Bible theih leh theihlouh thu a zaw hiaite khong toh kikhel lou tel hang maw ei. I nak theihlouh khiak dan a chu. Mi khat in, Jesu nungzui 12te bangzah pha chih leh, kua. Min a zah leh gen khin, Jesu nungzui 12te bangzah pha, kua. Veng khat a, upa tel dek un chin candidate nih om. A candidate, a ki candidate pih khat in, a vakna lam teng ah kei zawn tel dah un aw. Bible leh theilou lai nga saptuamte makaih di ut lou ka hi hon tel kei un chi vakvak mai. A lawmpa'n na za in chin. Lawm a thei in chu ei leh i thei tuan sam. A medium lou pi. Ka thei kei va chih chih. Gen nawn dah a zum huai. Kei a dia nuam lou ahi. Kei a ut bang lua ka hi. Aia nang ahi mi mah Bible khat leh theilou taktak maw lawm a chih leh. Huchi dan in zaw Jesu theipi kung ah a kal chih chu ka thei la tel. A theih sunsun Jesu theipi kung ah kal hi zaw mai. Zakai ngal ve maw. Diklou zaw mah nak thei kei nang e. Hileh hiai kon genna san chu maw, en a leh. Hichi tukin Bible thei kei lele Jesu amah a dia a thilhihsak gingta a muan leh hotdam hi thouthou. Chiamnuih in a gen uh lou hia maw. Sunday school heutu khat in naupangte kiang, Jericho kulh bang kua suk chi pa, a chih leh naupangte'n, kou tel lou chi a. Kou heutu nu kou tel mahmah lou. A thu hon gengen uh leh hong serious lua in chin local committee agenda hong lut. Local committee te'n meeting sam un chin agenda, Jericho kulh bang kua suk chi pa. Hong meeting dek uh local chairman pa hong ding tou in chin, committee member te kiang. I naupang department te'n Jericho kulh bang toh kisai naupangte na ngoh kha zenzen a poi petmah. Huaiziakin hiai thu pai sausau nawn kei leh hoih ka sa. Huaiziakin i gen nawn dah di ua, ei local fund in i huksak mai di uh. Jericho kulh bang amau local fund a huk mai di chi dan e. Nal thei thou maw. Hichibang leh om thou hi. Hichi tukin Bible thei kei leng leh ka ginpa Jesu ka theih nak leh hotdam hi thou. Huaiziakin hileh, na gin na ngakna Jesu dik mah hi, niteng a a pun semsem theihna dia chu Bible sim di mai. Sim teitei di. Huai chia khenkhat ten, kei ka pianthakna la kon sa deh, chih mawk chia ei a di lam lou ta gek chu. Buai vaw ta ve. Hileh kei gintak dan khat chu maw, la lunglut mahmah na hih leh tuh Jesu thuakna sihna la a hon houpih pawl leh om dei ve. Khenkhat ahihleh Bible a sim leh Jesu itna theisiam piangthak leh om uh ahi aw. Bible tungtawn mahmah piangthak leh om uh. Hileh a tamzaw Bible simsim loute bang chu Bible a hon houpih dia gingta lou ki ve ken chu. Huai chia, la lunglut i pastor pa Biakson bang chu, la ka pianthakna na chin la khat, hiai mahmah in hon khoih chi lele, amah bang la lunglut ahi chu maw. Hileh ei khong tuan sa taktak leh khua nim di dan deuh a om ngal maw. Kel ham mah bang dawdaw mai mah. Chiang a chu la a hon khoih luatna di om khollou hi ve. Siamlou na in kei chu la lung a lunglut thoh ka hi a. La tampi leh hon houpih tham. La a piangthak leh om a, hileh la sese lou a Jesu thei leh leh, a la in Jesu gen ahihleh la piangthakte leh dik thou. Hileh la chi mawk in a la thu Jesu hi kha mawngmawng lou. I Pastor Thangzasiam in a gen. Mi khat a inn uh ka va veh leh, vai film ana en in chin, vai film a la hong kisa, kap zen a ana ngai. Ka siat huai lua chin, a vai la, nungak leh tangval kidawng uh, a kha se lou mahmah. A la thu i va theih leh bawng in loupa a ne, chi ana hi lel tak chi. Bawng in buh pawl a ne, chih teng ana kahpih. Huaiziakin a la ahi lele, a bang la a thu. Huai chia a ni a date i chihte leh poimoh masa pen lou. Huaiziak a mi piangthak khat in chu maw, a theih dia ka gintak khat chu, nitaklam hia leh zing hia leh chih khong chu thei bek dui ve. A ni chiah thei khol kei lele maw. Or, huai lai a ka, huai camp a, ahihkeileh ka room sung a chih tan bek chu thei di ve. Maw leh, a dak hon dong lou, a kha leh poimoh lou, a kum leh poimoh lou. Koi mun ah bangchi dan in. A chi dan chih leh om kei, piangthak top chih chu omlou di hi mi mah maw. A ziak chu Bible ah leh maw, Sawltak Paul in a pianthakna mun gen thei ve. Damaska kho lampi ah sun an nek hun in a chi ve. Damaska kho lampi ah sun an nek lai a chih leh chu a dak leh theilou, a ni leh theilou, i ve maw, thou a man leh. Hileh pianthakna mun chu thei ei ve. Nikodem pianthakna mun ken kon gen deh. Nitak in, zan lai in. Huai mun ah, chi, a mun chiah chu gen lou na in chin Jesu toh ki counseling huai chia maw. Piangthak hi dia ka gintak chu Jesu a si a, a luang va la khe ngam ahih chiang a piangthak mah hi di chi dan kei ve. Ahi a, mi pa piangthak ahihleh chu maw, zan lai a piangthak, nang a leh nitak hia, sun hia, zing hia, nitak hia chih chu kithei bek hi va piangthak tin. Hileh a dak chiah zaw poimoh kei, a kha leh poimoh khol kei, a ni chiah leh poimoh khol kei, hileh Jesu ahih nak leh a dik. Nai dan in pom leng uthuai sa kei a. Tua din tu zingkal in ka hotdamna Jesu mah hi, poimoh pen. Tua na poimoh tua kon gen khak kim kei leh leh den chiah gen sawm lai ka hi. Na chia khong chiang zaw sem lai di. Pianthakna thu a nop dan chu maw, a piangthak sate a dia chiang deuhdeuh. Nop a nop. Kei leh ka gen sung a maw, kei a dia leh chiang deuhdeuh lai ve te la. Hotdamna thu a manphat dan. Kem chih deuh gige piangthak ta a chi vatvat te kha a muh di zah mu lou deuh. Chi kem va lut chi chu va piangthak teitei di chih nailou chin. Piangthak sate leh bangchi dai chia i ki recharge zel kei leh buaihuai chu maw. Ngai dan ngai ahi. Huan a ka tawpna di ni, hiai thu kon gen dia chin kon khin di. Hotdamna pianthakna thu kichi kha ei thilhih hilou a, Jesu hon thilhihsak ziak ahi chu maw leh. En nidang a ei va kilat khawng di kisa nak maw leh. A ngaih deuh a thum zou a khitui tam seng deuh te bang piangthak deuh dia kikoih in. Hilele huai hi mahmah lou, Jesu hon thilhihsak. Na pom thei a kon chih chia sappau in, "Can you accept?" ka chih nai ve aw. Pom i chih chia khenkhat ten ana leh lak un chin. Bang hiam khat emotional deuh a, a feeling om a pom dia na sa uh ve. Nang a dia hon hihsak pen na accept thei a. Oh, kei a hi na chi ahi, kei a din ka pom thei, ka accept thei na chih leh nang a hi taktak. Hotdamna i chih maw, en, hichia chi kei ve ken, en Pathian i suk lungkim hilou. Pathian a tapa amah leh amah hong kisulungkim. Hotdamna nalh thou maw. Mihing tak kuamah Pathian sulungkim zou ki om lou hi. Mahajon Suaknun a dam lai a gen uh nalh ka sak mahmah. Ka zi toh ka kisukhe khak chiang amah a lungtang pha zaw deuh in chin hong be ngei lou chi. Lungkim ta hong chi ngei lou hileh hichi'n ka hih chi. ka innsung ah ka khut ka hi chi a. Thum vei khong, li vei khong. Lungaw damdam. Ka zin la hong besi lou, lungaw damdam. Khatvei paisuak, lungdam nailou. Nihvei pai nawn, lungdam nailou. Thum vei, li vei tan a chu, kuaman hong be kei leh leh, ei leh ei kisulungkim zel. Chi dan hi. Huai dan a en leh hotdamna kichi mihingte Pathian sulungkim zou di ki omlou in chin, Pathian in a tapa hon sawl a, a tapa thilhih a Pathian amah leh amah kisulungkim. Huai Pathian hon thoihdamsak Jesu, kei a ahi chia Jesu na hon dampa dia na san leh khantawn hinna na nei. Burma lamte gen uh khat om ve maw. Zusa toh buai a buai nupa. Zingkal hong thou un chin nupa, a pasal pen in meh khong huan, a zi in tui khong vak tawi hi di. A tui hon la lut in chin a koihna a sun khiak leh, a kiang a zusa khat tai phei in chin, a pasal in hoih muh lou tel, "Ah, ua zusa lian ei, lian ei, lian ei," a chih leh a zi in, "A neu lou voi." A pasal in, "A lian ve." A zi in, "A neu lou ngal ve." A pasal hong heh in chin, "Zusa neu na chih." A toh a pek in chin, "Pai aw." Paisak. A zi leh a inn uah va giak in chin kingaihtuah, "Hiai zusa neu chik khat a va kikhen," chih lawmlawm. Chin zingkal bel a bel a pai kik. A inn kong va kiu. A pasal in leh na hon, "Hong lut aw." An ne dia hong kisa, an nek dek a pasal in, "Ken la hong be lou. Biak leh hong sawm lou. Bangziak a nang leh nang nong pai ta?" Chia dot leh a zi in, "Ka ngaihtuah tuah leh maw u, huai zusa neu chik khat toh kikhen hon chih pat geigei leh a pasal in, 'A lian lou voi,' chi lai." Tel a, a pasal in chu lian ana sa lai. A zi leh mei nei deuh a hong gen, "Huai zusa neu chik khat toh kikhen hon chih geigei leh a lian lou ve." En leh hia, hiai a zi pen a pasal in lungkim ta chia va be lou hileh, amah leh amah hong kisulungkim in chin hong pai hi ve maw. Pathian kichi a tapa a, a hehna tengteng amah leh amah hong kithoihdam hi ve. Huai hon thoihdamsakpa Jesu i belh di hi mai ei a dia chu. A dang omlou vangam i lutna dia. Nang hon accept lou, kei hon accept lou, hileh mi khat chauh, a tapa chauh accept in chin, en huai i belh leh Jesu pang bel a lut thei hamham chih thu hi. Hotdamna i chih. Huaiziak a sawltak Paul in, "A suang peuhmah in Jesu suang hen." Jesu lou vangam lut theihna di om mawngmawng lou hi mai. Huaiziak Jesu, chih, chih di mai Toupa ka kip, i thum chia leh maw, Jesu min in kon ngen i chih khong maw, Jesu min ahih kei leh ei thumna accept hilou hi. Jesu ziak kia Pathian in hon pom thei, ana hi dan hi ve. Huan a, i hotdamna toh kisai hichi'n na ngaihtuah di leh. Ei sepsa hilou khiak dan, ei siam, ei pil hilou khiak dan, Jesu hon hihsak ahih dan, hiai tangthu a taktak gen in kon khin di. Gen nop chu tamtam om lai. Hileh bang ziak chiang ta di kon gintak ziak ahi. Den chia sapna bawl di ka hi. Na za kha ngei di un ka gingta a. Kei leh mun khenkhat a ka gen kha zeuhzeuh a. A min uh leh kon gen vet dia. Ngurdinglen kichi unau Hmarte, nidang a minister khong a om na pang sek ahi a, thilhihthei tak, powerful mahmah ahi a, amah hun lai in a. Amah kha minister ahih lai in a, kam awng khong leh tam lou mahmah i chi a, amah nungzuite khong tampi ana hoh, ana pe sek. Huchih lai a mi khat Kunga kichi in a nungzui chi ve, MLA a chin chia leh zui, a chin louh chia leh zui. Hileh a tawptawp a, sepna pe di, kam pe di, job khat pe di a chih leh, aman lai ana zil lou ana hi. A qualification a et chia bangmah piak theilou. A tawp a, Transport Department te'n driver la dek uh chih thei in chin phone chi vo minister pan. "Hello, Transport Department te office hi maw?" a chih leh, "Hi, nang kua hia?" chia dot leh, "Kei minister pa Ngurdinglen ka hi," a chih leh, "Oh, oh, bang a pu? Driver na la dek uh chih ka thei a, a taktak mah hia?" chia dot leh, "Hi mah e, nang mi nei maw pu?" chi pah uh chi. "Nei ing a. MLA ka chin chia leng zui, ka chin louh chia leng zui, hon taisan ngeilou, Kunga kichi nei ing a. Ana dang la pe theilou, qualification toh kisai a hi theilou chia. Interview ni chia kon sawl de, hon na laksak di na duam maw?" a chih leh, "Eh, pu hon sawl aw, na ngaih leh a chingsa hi mai." Huai lai chu diklou leh hi khollou maithei, a mi omlou leh hi maithei maw. Ahihleh interview ni a Kunga va kuan chin kong va kiu. "Kei Kunga ka hi, minister pan sawl." "Eh, hoih lua. Nang huan a tu phot aw, midang interview kon neisak phot di aw, nang huan a tu maimai aw." Midang tengteng interview bawl, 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 bawl. A zoh ua, hiai minister pan sawl pen bang loh di? La mai di maw, interview paisak di? Chia hong meeting uleh khat pan, "Ngailou, a chingsa koih di mai." Ahia, Gari chahbi hia om hi ve nuai a kong a khatvei khong va round maimai leh maw, a tai thei hia, tai thei kei chih proof na din. Interview dah ni chi. Chahbi pia uai va round khatvei khong. Aman leh chahbi la vau. Gari kiang a khutai chia va pei chi. Hek ve a chih uleh ka hek theilou pi. Mai driver dia interview dia gari hek theilou a nei. Mai taka la lou chi vo. Minister pan leh a theih khelh hinteh. Hi driver dia hong kuan ki interview lou hi zomah. Hek theilou. La dah mai ni chin a min tuangsak lou un chin zingkal a lak teng uh news a hon gelh uleh kung a tel lou. Minister pan kina kina phone in chin. Zan a kon mi sawlpa la ding a chi ua a min om kei a. Na hih khelh uh hia? Na lak lou mah uh hia? Chia dot leh, eh, pu, nou kia nang kiang pai di ka chi uai. Non mi sawlpa maw, midang dan a interview leh paisak lou ki vi ua. Hileh chahbi piang gari khatvei hon round maimai leh ka chi uleh. Gan hek khelh lan round leh ka chi uleh. Hek theilou a nei. Hon theisiam inla midang a hek thei om leh i khum zaw mai di. Chih leh minister pan i chia phone che ve. Gari a hek thei a, hek thei kei a chih ana test un kon chi sam a. Driver din la un ka chi hilou maw. Eh, pu huchi dan ahihleh ka la thak di uh. Chin la thak uh. A zoh nung a driving school a kaisak un chin tuni tan a kung a maw. Manipur government a driver a pang lai chu. Nal ka sak dan hiai te kihouna. En di, hiai mipa gari a hek siam ziak a driver a pang hilou chin a gensaktupa hoih ziak. A gensaktupan la un a chih leh la hi mai. Huaiziak a hotdamna kichi maw. Ei hoihna khat leng omlou, ei siamna khat leng omlou hileh hon gensaktupa i tang a sipa Jesu hoih luat ziak. Jesu nang vangin. Ken hoihna khat zong ka neilou. Jesu Khrist hoihna koppih in amah vang a dik a simin ka om ta hi. Toupa min phatin om hen. Jesu hi mai. Huaiziak in huai Jesu tu zingkal in ken ka theichian ta ve. Ka hondampa hi taktak ahi, Jesu lou hotdamna khat leng om kei. Ka hondampa din Jesu ka sang thei a chi nom uleh tuate dia thumsakna hun nei ut hi. A thu i genkhiakte Toupan i tan a vual hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei di. Toupa, tu zing hun hoih hun manpha na hon bawlsak. Manpha takin Toupa na hon zatpih a. Na tapa Jesu Khrist tungtawn a hotdamna na bawl. Huai bukim lou mahmah a sam khat leng om nawnlou. Lakkhiak beh di leng omlou a, behlap di leng khat leng om nawnlou a. Bukim a na tapa na na koih tak. Tamvei tak Toupa ka na theikhial kha ua. Ka thum ziak a piangthak di bang ka na kisa uh. Ka kilat ziak bang piangthak di ka kisa uh. A Bible tang khong ka na zong ua. A ni a hun di bang ka zong sek ua hilele Toupa, na tapa Jesu Khrist a ka zong kha kei sek ua. Hon ngaidam in chi'n na ngaihdam kong thum uh ahi. Himahleh tu zingkal in huai na tapa Jesu Khrist ginna, muanna, amah thilhihte kei a dia hon hihsak chih muan ngamna leh huai accept na tungtawn a hotdamna tangtawn in na hon na bawlsak ziakin Toupa, na tapa Jesu Khrist ziakin na min ka phat uh ahi. Unaute tu zingkal in a hon samkhe ut kei a. Zan nitak a dingte lak ah leh, zan nitakin ka dingna tu zingkal ka chiang taktak a chi om lele ka sam dia. Hilele zan nitak a chiang khin ta ka hi a chite chu din ngai nawnlou. Huan a ken dinpih ngam nailou ka hi. Theisiam nailou ka hi na chih leh honest takin ding kou poilou. Den chia khatvei gen lai di.